Nelitum APHLC along aphrang klem abangphu akehai Rajen Timung lapen Hari Sangho atum nelitum aphan eson soni allegation nangpilo. Ahokpet alam abangke alanglitum kaningje abangke nelitum aphan lam nangkepatip, rat aphan kepamanghuji aphansi alangli abangke kaningje. Laso aputhak lam klar kipiji aphansi nangtum aphan nangchopha ponlo. Labangso alam ke nangkeklangrok lake party alam kali, lake jongjong mate personal alam lake. Personal alamthe abang lapu henlo. Nelitum APHLC klem abangphu atum aphan, family aphan nangtarget, family aphan nangkepisungji asai akehai Rajen Timung abang keklem kedam nelitum theklong longloklo. Lapen a-proof ta nelitum nangdokoklo. Laso pen apotsi neli jongjong lapen jirpo atum pen atumi adap bai throksi malom ahem an nelitum humri dam, lake ahokpet alam lake. Lapen halabangso kahumri dam un ahut neli inutvet kechokche hakhi chepon nangji pu mathasi neli jirpo atum aphan alangli Ronghang Sangho aphan ponlo, lapu ne punu lang, alangli aphan ponlo, lapen alangli Kathar Sangho, alangli aphan ta neli cheponlo, lapen non dolang, anu kaprek dolang. Inut. Oh, non dolang. Lasi haladak nelitum kedam nangkok athe, lapen neli kahumri dam nangkok athe, lapu henlo. Nelitum APHLC klem abangphu a-family aphan ne punu aron lang, Timung Sangho ke, Rajen Timung akehai ke, ne punu along damsi neli pudamlo. Punu, party alamthe pen itum asontin tame itum chedebate nang, chepu nang. Political alam along kopisi alam ke doma, la itum issue aputhak itum chedan nang, chingki chethan nang. Sitame hem asor atum aphan, family atum aphan abangke nang target piri, nangpaphu piri. Halaso alam kachunri damji aphansi alangli hem nelitum kedam. Laso ahut neli pinu lo, ala la Timung hem, la Timung la pine ne Hem asor. Rajen Timung akehai ahem asor ke ne pinu lo, ne pinu punu aron lang, lapen ke neli phi mata hadak do, laso hakhi do. Lasi neli lasi kipu tekang alangliphan. Nang nephan nangpui nangpunon. Lapen la party alam pen apot nang kopima nephan nangpui nangpunon. Sitame hem asor atum aphan abangke nangli nang target piri, nangli nangpisung pi, nangli pisung klungji pu akam keklem abangke, abangke ta ning oilak. Nangli kopi athesi lapuson kaningjedet ma, lapen kopi athesi lason keklem ma. Nangli ta non APHLC pen damtanglo, nang methang asai cheklem pen pusi neli ta alangliphan pulo, chuningrilo. Athe neli amata nangliphan la pinu atum aphan, osomar atum aphan, ne nang family aphan ne thangnat lamthe isi akeheno ta ningjeje, lamthe isi akeheno ta ne tokte pinlang. Lapen ne matha ta mathathe. Lapotsi nang ta lapuson ke nang klemdetri pusi ne alangliphan chuningrilo. Amatsi alangli abang nangthak-un thulo. Ne lapuson klemkle ke, ne lapuson ningjeje ke pusi pu. Amat neli thakdunlo. Nang chobairi teko pusi ne kipu. Nang chobairi. Hakhi do, a-proof do, evidence do nelong. Neli kevang thap kali nanglong. Ne puson ne vangve. Non ne kevang ta ne ke party alam ne kevang kali. Ne jongjong alam ne si nanglong kevang, nang kehumri. Nang keklem kedam alam asontin ta nelong evidence do. Amatsi alang nangpulo, nangpaklang-un te evidence. A-proof nangpaklang-un pusi neliphan nangpulo. Lapen abang si choi bo amatsi nangpulo. Amat chok, ne nangphan a-proof nangpaklang. Dak Diphu Club along vang-o. Ne amui aphan hangpo. Nang kopisi kaningje ma? Nang kopisi netum a-family aphan nang akeheno akam nangkeklem ma, ne angthek nangpaklangpo. Jongsi, ne jongsi nangphan angthek nangpaklang thekdet pulo tangte, nang nephan publicly diya nangchohang nangji. Ne nanghem asor aphan, nang family aphan ne lason akeheno mathatdetlo pu abang nang publicly diya nangchohang nangji nephan. To jongsi, ne jongsi nangphan a-proof evidence nangpi thekthe pulo tangte, ne nangphan publicly si diya nangchohangpo ne, maaf nangchohangpo. Nang bang haiji ma pusi ne pulo. Alang pulo, nang dodun jo. Bang ahidet. Amat la-an puthulang. Nang inut a-Christian ko. Nanghem adun a-prayer center do nanghem along masi. Nang Bible chovan ra, nang prayer center do lutnoi. Lake nang hala seme tang. Ne lason ningje longle pu seme nang tang. Nang jongsi nang dai ave pulo tangte, pulo laso alam ta ne ningjelang. Lata alangli tang ahe, ot ahe. Alangli dojoi. Amatsi proof pamelo, lapen neli ke ahok alam, hakhi do binong. Alangli hem asor atum aphan kepisungji alam keklem, kaningje do binong. Laso pen apotsi neli ta ning jangjedunlo. Neli ke ahok, neli se thetan, lam ningjelo pute. Lam neli se thetan, apotsi alam se the masa lam ko pini matha theta hailo. Amatsi ne pulo, nang ajat nang sitame, hem asor atum aphan ke lapuson akehingno asai abang ke nang klemdetri, nang keklemlo pulo tangte, lake nang ta chokchedetji. Nang ta chokchedetji punu lake. Pusi ne laso alamsi alangliphan ne keningje. Lapusi, lapuson abang ke nang klemdetri kevangthu arni ke. Ase hem asor atum thangnat adai ave. Nangphansi vote nangpilo kedamtang arni ta patta. Oh, phongni phongthom ta. Independent kethur ta nangphansi nangpilo. Non ta nang dak APHLC pen kethur ta nangphansi nangpilo. Nangphan nangchepadukdunde atum kali netum. Pusi ne alangliphan pulo. Lahei alam ta alang dojoilo. Amatsi hala ne pinu abang, ne phi ta, ne phi ne abang ne arjulongle ta ne pinu abang kaningje alam ani isi atha, isi alam arjulong. Ne ning thilo ahok alamlo. Sitame ne alangliphan pethiloji tangho. Enok pak pen kopine apran armudetji tangho pu alam ke lamthe sita ne ningjeje. Jongsi ne alangphan pethiloji pu alam kaningje do. Apran armudetji pu alam nokpak alam ne olai ningje pulo tangte, alanglitum evidence do pulo tangte a-proof paklangdetnon. A-proof paklangdet ra thana tebokhet ke dak, Lurlangso thana tebokhet ke dak FIR pi-endetnon. Ne jongsi alangliphan apran armudetji pu alam kaningje do pulo tangte. Sita atumi alangli media athengno ke kaningje ke dun. Sersing Bey ke nephan nepran armudetji nangpithiloji pu alamsi alang kaningje, tekang nangkether tekang pusi alang kaningje. Lasi labangso alam ke totally mati lake chobai alam binong. Lapen ilitum alangliphan ke chechardam ke, ne punu Rayan Timung aphan ke chechardam ke, kechobai ke alangliphan ke isi hatiyar pusi alang chemathalo. Ta labangso kechobai labangso alangli hatiyar pu kechitin ke, weapon pu chitin ke, halake ahile kangbobe ahile asonlo. Anokpak le do sita anokpak aso vaklo lake. Kabukdui anokpak lo lake. Alangliphansi pevirpo lake. Thang akam pipelo lake alangliphan ke. Lasi lake pechobai pen lok ke rat aphan pamanghui asai abang ke klem nangne lapen success si pusi lake neli pu lake. Lasi non alam abang ke lapu henlo. Alangli neliphan labangso akoi nangkipi aputhak, ne rat atum aphan sitame ne isi lam klar kechipi abang nangtum nangchohanglo. Penang an la APHLC along klembangphu, klembangphi atum neliphan phone nangkolo, "Sir, neli chini, nangli lapuson ningjeje, klemkle nangliphan netum rat nangchini. Sitame rat atum aphan isi a-clarification, alanglitum isi a-clarification nangkipidet si keme. Athe alangli nangliphan akoi nangkipi, pithiloji pu alamsi kaningje. Lake chunudak alam," pusi neliphan rat nangchiningrilo lapen central mate inut banghini atum aphan advice nangpilo. Laso atengsi neli press meet nangchohang, puson neli hanghe. Press meet puson neli tumi masi neli nanghangdeji apotlo lapen neli methang matan neli live damdeji apotlo. Sami neli goi velo pusi mathalo, sitame aphi an abang ke rat atum nangpulo lapu kalilo, nanggoi-ikdet pusi neliphan nangpisi pinang ko nangchohang. Ahokpet alam abang ke lalo. Nelitum APHLC along aphrang klembangphu kehai Rajen Timung lapen Ari Sangho atum nelitum aphan ison soni allegation nangpilo. Ahokpet alam abang ke alanglitum kaningje abang ke, nelitum aphan lam nangkepatip, rat aphan kepamanghuji aphansi alangli abangke kaningje. Laso aputhak lam klar kipiji aphansi nangtum aphan nangchophaponlo. Labangso alam ke nangkeklangrok lake party alam kali, lake jongjong mate personal alam lake. Personal alamthe abang lapu henlo. Nelitum APHLC klembangphu atum aphan, family aphan nangtarget, family aphan nangkepisungji asai akehai Rajen Timung abang keklem kedam nelitum theklong longloklo. Lapen a-proof ta nelitum nangdokoklo. Laso pen apotsi neli jongjong lapen jirpo atum pen atumi adap bai throksi malom ahem an nelitum humridam, lake ahokpet alam lake. Lapen halabangso kahumridam ahut neli inutvet kechokche hakhi chepon nangji pu mathasi neli jirpo atum aphan alangli Ronghang sangho aphan ponlo, lapu ne punu lang, alangliphan ponlo, lapen alangli Kathar sangho, alangliphan ta neli cheponlo, lapen non dolang, anu kaprek dolang. Inut. Oh, non dolang. Lasi haladak nelitum kedam nangkok athe, lapen neli kahumridam nangkok athe, lapu henlo. Nelitum APHLC klembangphu a-family aphan ne punu aron lang, Timung sangho ke, Rajen Timung akehai ke, ne punu along damsi neli pudamlo. Punu, party alamthe pen itum asontin tame itum chidebate nang, chipu nang. Political alam along kopisi alam kedo ma, la itum issue aputhak itum chedan nang, chingki chethan nang. Sitame hem asor atum aphan, family atum aphan abangke nang target piri, nangpaphu piri. Halaso alam kachiningridamji aphansi alangli hem nelitum kedam. Laso ahut neli pinu lo, ala, la Timung hem, la Timung la pine ne Rajen Timung akehai ahem asor ke ne pinu lo, ne pinu punu aron lang, lapen ke neli phi mata hadak do, laso hakhi do. Lasi neli lasi kipu tekang alangliphan. Nang nephan nangpui nangpunon. Lapen la party alam pen apot nang kopima nephan nangpui nangpunon. Sitame hem asor atum aphan abangke nangli nang target piri, nangli nangpisungpi, nangli pisung klungji pu akam keklem abangke, ke ta ning oilak. Nangli kopi athesi lapuson kaningjedet ma, lapen kopi athesi lason keklem ma. Nangli ta non APHLC pen damtanglo, nang methang asai chiklem pen pusi neli ta alangliphan pulo, chiningrilo. Athe neli amata nangliphan la pinu atum aphan, osomar atum aphan, ne nang family aphan ne thangnat lamthe isi akeheno ta ningjeje, lamthe isi akeheno ta ne tokte pinlang. Lapen ne matha ta mathathe. Lapotsi nang ta lapuson ke nang klemdetri pusi ne alangliphan chiningrilo. Amatsi alangli abang nangthakung thulo. Ne lapuson klemkle ke, ne lapuson ningjeje ke pusi pu. Amat neli thakdunlo. Nang chobairi teko pusi ne kipu. Nang chobairi. Hakhi do, a-proof do, evidence do nelong. Ne neli kevang thap kali nanglong. Ne puson ne vangve. Non ne kevang ta ne ke party alam ne kevang kali. Ne jongjong alam si nanglong kevang, nangkehumri. Nang keklem kedam alam asontin ta nelong evidence do. Amatsi alang nangpulo, nangpaklang-un te evidence. A-proof nangpaklang-un pusi neliphan nangpulo. Lapen abang si choi bo amatsi. Karmuji aphan le APHLC asong along neli kam kachejok kali. Ne det, ne khei, ne longri aphan kepejokji aphansi neli ta labangso asong along kacherapdun. Labang ke rat atum chini pameni lapen rat chini. Pen alangli ne punu abang kopi kamatha ne alangli dak pen damjui amat APHLC amonit aphan inut pen inut, inut pen inut akoi kipi thap lok asonsi theklong longlo. Lasi labangso akoi kipi ke alangliphan thangnat a-benefit ave pusi neli puji. Non anta alangli ke ne mesen lang ne choklim lang pusi kachiprove aphan loksi alangli ke kam keklem nangta. Lasi lapuson abang ke alangli klemkledet nangji. Kechokche angdeng abang ke alangli che-rectify thek nangji pusi neli ke mathadam. Lasi alangli neliphan lapuson akoi nangji. Di alangphan kether kehapdam. Lapuson akoi nangji pi abang ke lake totally masi lake chokchepin alam lo. Lasi neli alangphan choningrilo nangtum press media hoi pen. Lapuson alam ke neliphan chot kali, anut kaprek aphanta akoi pithap nangne. Kechobai ke lake kemesen a-weapon kali lake. Amethang aphansi lake akechokche yang cheplangdeji. Kechokche alam do, ningje dai pute alangli alam dopik. APHLC a-party along alangli ningkan throk sose lang dak kam klemlo, kadokave chinilo. Rat aphansi keklemlo pusi akekroi dolo. Ta pini arni itum chinilo. Voice record amene itum viral lo. 30 crore pensi BJP along kachejordam. Laheihui ke sentiment o alam. Sitame monit atum rat atum chechak dinglo. Kechokche abang ke virji pu rat atum chinisi dokliplo. Lasi non alangli son son 30 crore pen kachejordam pu abang ke lata kemesen angthek kali rat aphan. Isi phurkimo langno alongsi alangli men ke dokok pu lake. Prai un-elo lake. Pen phurkimo ke monit aphan diya ye. Laso alam abang alangli chechini pame nangji pusi neli jongtung. Lapen ne pinu abang neliphan nangpulo. Mo nangpunu jongsi pine penap phodet pulote nangsi adai che-en nangji pusi neliphan nangpu. Chok pinu. Ne che-enji, adai ne che-enji. Seta laso adai ke komatsi kechok, komatsi kechokche ma. Nesi kechok ma, mane komat nesi alangliphan kepepho ma. Hala ke court si ingsai pu lake. Dak court do ke, kangsai atum do ke, police atum do ke. Lasi court alongsi lake bang judge atumsi ingsai pu lake. Nesi kechok ma, nesi chokche ma. Ahokpet ne jongsi alangliphan pephodet, pesungdet pulote lake nesi phopo, ahok lo lake. Seta komat ne anut kaprek jongsi alangliphan kepepho pute ne kephophidetji. Ne halaso alamsi ne alangliphan lamvoi pidunlo halaso ta. Lasi nangtum lapuson nephan akeheno pen nangkematha intention pen lam nangkenedun ke chokche pusi neli ke nangtum media hoi pen alangphan choningrilo. Lalo, lasi tumi dak alangli akehai Rajen Timung ahem damlo, damde aphrang alangli phone nangcall neliphan, neli along dun tha ko. Neli dundelo pulo he first kamatha abang ke. Setame alangli abang pulo, neli vet kedam ke mo kopine pine alam klangji pusi nangpu. Lapusi hakhi son nangdun tha ko pusi nangpulo, amatsi alangli dunlo, neli dunlo pu Kathar sangho lapen neli dunlo. Hakhi aphan nangcheponlo. Alam vek abang ke a family pu, Bey sangho family atum aphansi akehai Rajen Timung abang ke tek alam lo. Setame labangso angbong ta hala Timung sangho pen mane mesenji aphan, kemeji aphansi chingki chingvai ami pu alam pensi alangli nangchehangponlo. Lasi alam ta klang klangroklo you know. Lasi nelitum kachinidun ateng pute alangli abang ke Rajen Timung aphan pithilotji pu alam abang ke ningjeje. Lake nelitum ta klardak alam lo, nelitum ta arjudun prong alam abang ke. Ningjeje bek labang ke. Rajen Timung kachobei pensi labangso alam kaningje. Lalo. Lasi Karbi Anglong arat ta matha nangpo, lason kachobei thek abangphu aphan ke itum kevangjilang arni abang ke matha pon pame nangpo pusi neli choningri-unlo. Lapen patumi Mahamaya along itum meeting damlo. Oh, kedamtang arni ke alangtum lason Innova agari riap pon thatha klemkle di. Seta non abang ke latum Innova gari si keriap pon pon jo lason. Lasi akaprek kali lake 30 crore tangka pensi lake klembomlo lake. Akaprek kali lapen Rajen Timung atum a-meeting ha kecheng pen non anta langtha. BJP aphan pupe, Congress aphan pupe, Karbi Anglong along malom la longle phelang alam ning ithe ta ningjeje. Khali APHLC aphan, khali APHLC aphan. Nangtum la alam lele arjun pamenon. Lake kaprek thangta kali lake. APHLC aphan, J.I. Kathar aphan, kaparemji aphan, je APHLC a-party hailo pute, Inglong arat, Karbi arat akemang chun tenap hedi. Hala kapachun chedetji aphan si rat ma kemang do lainlo, hope alam ke. Lapu-an melo neli ahin pen puji abang ke. Along kalang tinggal lake purely lake RSS mantanglo, Bongo Sena mantanglo. Punu nang tai sana.